Oft héiert een, Atomenergie kéint eng Alternativ zu Kuel a Gas sinn. Mee kommt, mir kucken ons dat méi genee un, well do ginn et nawell e puer richteg Problemer. Éischtens, Atomenergie produzéiert radioaktiven Atommüll. Dëse bleift fir Dausende vu Jore geféierlech a bis haut huet kee Land eng definitiv a sécher Léisung dofir. Dëse Problem gëtt scho Generatioune laang weiderginn. An den Atommüll wéi bis elo an ënnerierdesche Minnen ze lagere kascht deier an ass och technesch keng Léisung. Zweetens, Atomkraaft ass fuerchtbar deier an et dauert heiansdo Joerzéngten, bis een neie Reakter gebaut ass. Stéchwuert Atomkraaftwierk Hinkley Point C. Méi wéi duebel esou deier wéi initial geplangt an nach ëmmer net fäerdeg gestallt. Kee privaten Investisseur stécht Suen an Atomkraaft, well et sech net rechent. Do si Solar a Wandanlagen ee vill besseren Investissement. Dëst Joer am August ass och eppes ganz Symbolesches passéiert. Am Atomkraaftwierk Gravelines zu Calais a Frankräich hu massiv Qualleschwärm Filtertrommele vun de Killpompele verstoppt. Dowéinst gouf de Betrib vu 4 Reaktoren automatesch gestoppt, wéinst e puer Quallen. Dat ass eng ongewéinlech, mee bedréckend Anekdot, déi weist, wéi fragil dës Technologië sinn. An et weist, sou gutt Qualle si géint Atomkraaft. An da kënnt och nach d'Ofhängegkeet dobäi. D'Atomenergie mécht eis ofhängeg vun e puer wéinege Länner a Firmen, déi d'Brennstoffer an d'Technologie kontrolléieren. A si bestëmmen dann de Präis an d'Disponibilitéit. Dat ass net dat, wat mir brauchen, well au contraire, mat den erneierbaren Energië si mir onofhängeg. Wann een dat alles kuckt, den Atommüll, déi exorbitant Käschten, d'Ofhängegkeet an déi geréng Flexibilitéit, dann ass d'Atomkraaft keng zukunftsfäeg Léisung. D'Zukunft gehéiert deene propperen, flexibel asetzbaren a lokal produzéierten erneierbaren Energien. Merci dass du bis zum Schluss duerchgehalen hues. Weider interesséiert? Dann abonéier dech elo op eisem Channel.